U vezi mi je bitnija strast ili povezanost? Pa mislim da jedno bez drugog ne ide. Dobar izgled ili dobar karakter? Prvenstveno dobar karakter, ali naravno da ti osoba mora biti fizički privlačna. Nova avantura ili sigurna zona? Sigurna zona. Brak ili sloboda? Brak. Privatnost ili medijska pažnja? Pa sad, ja sam inače čak dosta privatna osoba, tako da Veza pod reflektorima ili daleko od očiju javnosti? daleko od očiju javnosti. Više emocije ili više razuma u vezi? Više razuma. Ako netko ne zna regulirati svoje emocije, to nije dobro. Flirt ili ozbiljna veza? Ozbiljna veza, definitivno. Dugotrajno dopisivanje ili odmah spoj uživo? Ne bi baš rekla ni odmah spoj uživo, ne bi ni dugotrajno dopisivanje. Mislim da treba ipak se malo dopisivati da pretpostaviš da li si odgovarate na prvu, pa onda se vidjeti.